Aiyér rahámotor mac, ziyán niki Romzan mac. Añára beggún Allar gunágar banda. Híndikka añára beggún Allar adoijja banda. Diyé Romzan mac etollá añára beggún ebadot gorí Allar hañsé guná maf saibálla. Kene kene foros nomás cúri gil goi, híin beggínor baki nomás añára adai gorí goi. Cúro cúro ebadot goríle dhoóñr dhoóñr ajor faiba. E Romzan macot ebadot goríle ocimana suwab faiba. Duniyai hoóde yián temporary, etollá guná hamoré bad di Allaré dóri. Allaye añáráre ze thaim diyé iftari buli hoói, ó musúlman, e iftarir age dua goríle kobul goríbou hoiyé Allar nobir forman. Ói musúlim maa boin, baf báiyain, bondú ókkol, ruza rakíballa buli hoói redi ói zogói. E Romzan macot guná maf goríbou Allah, incáallah. E Romzan macot guná beggún maf goríbou Allah, incáallah. E Romzan macot guná maf goríbou Allah, incáallah. E Romzan macot guná maf goríbou Allah, incáallah. Ze Romzan macor hóbor diyóre suwab loito són, onorá beggúne e video share gorón.